first of all, uh, I will use BM more. I'm so sorry because my English not so good, but then I will try to rojak bahasa, okay? So yeah, selamat malam sudah. Terima kasih kepada pihak penganjur sebab menjemput anak. Jadi ya saya ada last minute slide. Saya harap membantu. Okay. Okay. Okay, saya Kemilia Thomas, lebih sering dipanggil Ate lah. Saya memegang tanggung jawab sebagai community engagement leader di anak. Jadi kerja saya lebih kepada ground lah, turun ke lapangan. Jadi semua kerja-kerja lapangan di anak saya yang buat lah. So ya, mungkin boleh teruskan? Oh no, so saya explain dulu lah anak. Kenapa kita pilih anak? Sebab 3 negara ini menggunakan bahasa yang sama untuk anak-anak. So Indonesia, Malaysia dan juga Filipino menggunakan perkataan anak. So anak stand for Advocates for Non-Discrimination and Access to Knowledge. Okay, okay, siapa anak? So anak sebuah organisasi sukarelawan. Jadi mostly sebelum ni kami membuat banyak aktiviti sukarelawan, volunteer things untuk anak-anak. Tidak kira dokumentasi dia ada masalah ataupun dia dari mana. Jadi kita fokus kepada migran, non-document dan stateless kids. So basically kami fokus kepada anak-anak lah. Jadi apa yang kami buat adalah kami fokus untuk membuat paralegal aid. So kita bantu dorang dari segi civil registration. So itulah yang birth certificate, semua tu kita bantu. Dan juga kita buat raise awareness untuk anak-anak ini dan juga untuk kita semua. Tidak kira lah dari segi health atau pendidikan. Okay? Lepas tu kita buat direct aid. Direct aid kami buat kebanyakan musim COVID itulah. Jadi ini gambar masa kami masuk Pulau Gayak. Jadi buat baby itu kami punya pejuang yang hebat. Buat kami yang sangat cool dan itu. Sudah kami anak, kami bawa buat baby lagi di situ, hebat kan? So anak juga banyak buat research untuk anak-anak yang terkesan dengan ketiadaan dokumen inilah. Okay, next. So ini, So ini yang kami buatlah. Kami banyak bekerja sama dengan beberapa NGO, kebanyakan international dan juga yang di sini pun ada juga lah. Jadi apa yang kami buat? Kami pernah buat campaign komunikasi. Kami buat infografik berkenaan dengan COVID-19. Okay? Jadi musim COVID-19 tu, berterima kasih kepada KKM masa tu sebab dorang ada bikin infografik, tapi itulah dalam bahasa dan juga English. Jadi kami mengambil inisiatif, kami buat infografik dan video itu menggunakan 7 bahasa, yaitu bahasa Bugis, Tagalog, bahasa Bajau, Suluk, BM, English, dan ada satu lagi saya lupa. Tapi kami guna bahasa yang mereka mudah fahami lah. Sebab dalam kami punya research masa tu musim COVID, kami mendapat tahu yang warga-warga ini, kawan-kawan kita ini, dorang lebih mempercayai mitos-mitos. Jadi kami macam yang kita kena buat something untuk dorang supaya dorang pun rasa terbuka yang penyakit ini terkena kepada semua, tidak mengira apa-apa status kamu. Jadi selepas kami buat infografik itu, jadi banyak orang share dan bagi tahu yang dorang pun kisah pasal kita, biarpun kita ini berbangsa ini itu. Tapi itulah kami berterima kasih dengan pihak KKM sebab material dorang yang kami pakailah dan kami guna translate dan terus kami macam tadi saya cakap, kami ada buat paralegal ads lah. Yang paralegal ads kami banyak kawan-kawan lah. Syukur kita banyak kawan-kawan lawyer yang
boleh bantu kita dari segi legal tu semua. Jadi mereka bantu dan untuk bagi advice lah. Okay, seterusnya the next picture tu gambar tentang situasi di Sandakan. Ini apa yang kami sudah buat lah. Kami ada beberapa aktiviti bersama ALC, CLC. Jadi ini masa kami di ALC di Kedingau. So kami di-invite untuk bagi macam penghargaan semasa dorang graduate. So anak-anak ini graduate dengan bahagia, dengan berjaya, okay? So alternative school masa tu Stairway to Hope punya school. So yang the next picture ini mungkin tadi ada kawan-kawan kita yang lihat movie Aku Mau Sekolah. Jadi saya sama si Puan N kami pergi di situ dan melihat keadaan di Sandakan tu. Jadi di situ kami sempat jumpa dengan budak Ariel tadi. Untuk pengetahuan kamu semua, si Ariel dalam Aku Mau Sekolah tu dia sudah meninggal. Dia terkena macam doktor cakap tadi yang outbreak, itu TB. So si Ariel tu dia meninggal disebabkan TB lah. So budak tadi tu yang dalam Aku Mau Sekolah. Okay, selain itu kami buat kerja case, maksudnya kami mendapat banyak case lah. These people, dorang minta bantuan dari segi dokumentasi dorang. Jadi kami akan datang bantu dorang pergi buat registration. Sebab kebanyakan orang-orang ini takut untuk membuat pengurusan di badan kerajaan, sebab ya satu, dorang takut ditangkap, dan satu lagi dorang didiskriminasi di sana. Even saya sendiri membawa dorang, saya pun dimaki masa itu. Jadi saya ada experience dimarah sebab membantu orang yang tiada talian darah di situ. Jadi bagi saya, even saya pun sendiri datang membantu pun dimarah, apatah lagi dorang yang sendiri datang. Selain daripada dorang dimarah atau didiskriminasi di situ, dorang juga di-charge. Untuk isi borang, dorang akan di-charge. Jadi di situ macam tidak betul lah. Kenapa ada penambahan untuk mengisi borang pun ada tambahan. Jadi kami punya kerja, kami bantu dorang, kami isi borang dorang, kami sama-sama dorang duduk untuk bertanya apa-apa soalan dengan pihak government. Okay, itu next mungkin. Mungkin saya boleh cerita kepada cabaran-cabaran teruslah. Cabaran yang dihadapi sebab anak kebanyakan kami turun di ground, kadang direct terkena itu cabaran. Tapi mungkin cabaran tu yang menguatkan kami tim anak kan. Jadi untuk pengetahuan kamu, kami awal anak tu cuma 5 orang. Tapi sekarang alhamdulillah kepada 11 orang, syukurlah. Jadi anak cabaran yang kami cabaran kepada anak-anak stateless ataupun non-documented ini, ya pertama itu pendidikan. Pendidikan itu sangat penting. Semua orang, tidak kira status, tidak kira kulit, semua perlu mendapatkan pendidikan. Tapi mujur kawan-kawan, rakan-rakan seperjuangan kita yang lain, contoh macam Dr. Catherine dan Mary Lou, semua pun Mary Lou, Borneo Cobra, Cahaya Society, mereka bikin sekolah alternatif untuk anak-anak terpinggir ini yang ditindas. Jadi syukur ada sekolah ini, itu budak-budak boleh pergi school, boleh mendapatkan pelajaran lagi expert, dorang mendapat kemahiran dalam masa yang sama. Jadi seterusnya dari segi healthcare, di healthcare pun ya macam kita tahu sangat penting, even kita pun perlu utamakan health, betul? Begitu juga anak-anak yang terpinggir ini. Kadang kami pernah mendapat satu case. Yaitu anak ini perlu mendapatkan jab. Syukur orang tuanya itu tahu bahawa jab itu penting selepas melahirkan. Jadi dia minta bantuan kepada kami. Jadi kami pun yang let's do this. Syukur orang tua dia aware tentang kesihatan. Jadi kami bawa dia untuk mendapatkan jab.
3 jab sudah seberapa? 180. Jadi dia cakap, dia bilang, bila lah kita ni boleh dapat free untuk jab. Betul juga lah, soalan yang betul. Kenapa dorang baby itu baru dilahirkan terus direct discharge? Kenapa perlu ada begitu kan masa tu? Tapi ya tadi Puan Dato' Doktor cakap tadi, percuma. Syukurlah. Jadi kita sama-sama mesti bagi awareness kepada kawan-kawan kita yang melahirkan itu, mesti beritahu bahwa anak-anak dorang perlu mendapatkan jab itu. Sebab ya kita sendiri tahu pasal polio tu macam mana dia meletup begitu saja kan. Jadi cabaran seterusnya itu kepada golongan-golongan tertindas ini, dorang terdedah dengan eksploitasi. Di awal usia muda dorang terpaksa bekerja. Kenapa dorang harus bekerja? Padahal dorang dorang kena ke sekolah, dorang kena mendapatkan pendidikan, tetapi dorang terpaksa bekerja sebab ya satu mungkin membantu orang tua, tapi kita mesti beritahu dorang bahwa masa umur kamu ini harus bekerja, harus belajar. Ois, kuat kan? Harus belajar, bukan bekerja. Lagi-lagi anak-anak ini di usia muda dorang dieksploitasi dan dibayar secara murah. Jadi orang-orang ini, mungkin majikan-majikan ini suka, sebab saya tidak akan charge kau macam harga pekerja yang sepatutnya. Saya akan bayar kau mungkin 1 jam berapa ringgit. Jadi orang-orang ini lagi suka untuk menerima anak-anak muda dan boleh dibayar dengan murah. Jadi itu tidak betul. Dan lagi cabaran yang dorang hadapi, dorang akan hidup dalam ketakutan. Ya, saya baru dapat call dari guru-guru dari Keningau beritahu yang Ate standby lawyer, dia cakap. Sebab sekarang ada rap. Jadi anak-anak ini di pagi hari dorang lari ke sekolah belajar, tetapi malam hari dorang terpaksa masuk ke dalam estate-estate, bertapuk di dalam kebun-kebun sebab takut ditangkap. Jadi kita seenak-enaknya tidur di bantal dengan selimut, mungkin ada aircon, tetapi anak-anak ini dorang tidur di pondok-pondok dan besok dorang terpaksa pergi sekolah lagi. So ya, kami pun yang cakap dengan guru itu beritahu sejak kalau ada apa-apa. Jadi mujurlah kita ada lawyer-lawyer yang hebat, lawyer-lawyer yang mau bantu kita. Syukur alhamdulillah kami belum. Janganlah palisna tajud. Janganlah ada call tu, saya risau juga lah. Okay? Jadi cabaran seterusnya lagi, status stateless ini akan berpanjangan. Jadi sebab cabaran dorang untuk membuat pengurusan itu pun sudah menggunakan pembiayaan yang mahal. Jadi pengurusan lagi, duit lagi, jadi status itu akan begitu saja, tiada dia punya penyelesaian. Jadi itulah dia punya cabaran. Oke, ini yang kejayaan kami punya achievement lah, mungkin kamu boleh tampak di situ. Ya, kami ada beberapa, boleh dikatakan anak-anak yang berjaya mendapatkan dokumentasi lah. Tapi itulah mengambil masa yang sangat lama, sangat lama. Tapi mujur dorang masih hati kental, masih lagi tidak berputus asa. Sudah berapa tahun baru dorang punya IC begitu. Jadi kami membuat inisiatif mengumpul anak-anak yang ada masalah dokumentasi ini di dalam satu WhatsApp group. Jadi dalam WhatsApp group itu kami boleh tengok yang dorang itu sentiasa membantu each other. Dorang macam bagi semangat. Dalam grup tu kau tahu dorang semua ada masalah dokumentasi, tetapi dorang saling membantu. Dorang cakap, okay, lepas ni kamu ke sini, lepas ni kamu ke situ. Terus okay, jangan putus asa. So dalam grup itu kami cuma bagi panduan, tapi dorang di antara dorang memberi semangat each other. Jadi bagi saya itu sangat terkilat dan sangat terharu sebab dorang sudah ada masalah tetapi dorang memberi semangat kepada satu sama lain.
So, ya, ini di Keningau. Ini kami kerjasama dengan Global Shepherd dan juga guru dari CLC, Dr. Catherine lah. Ini musim COVID. So, ini yang tadi saya cakap, infografik kami buat untuk COVID-19. So, kami menggunakan bahasa begini dan juga ya nampak dia punya color-color supaya nampak berminat dengan warna-warna itu kan. Kepentingan dokumen kepada perlindungan dan perlindungan kanak-kanak. Okay, next. Turun ke bawah. So ya, gambar mungkin saya boleh cakap. Ini gambar masa kami turun ke Sandakan di tempat yang tadi di Batu Tiga yang di tempat dulu di sekolah tuh. So ini budak-budak dia ambil gambar kami, tapi sepatutnya tidak boleh berteman setunjuk. Sorry, disclaimer. Okay, so ini ayat-ayat ataupun perkataan-perkataan yang kami receive dari anak-anak itulah. So dia cakap di situ, dia bilang warga negara itu adalah yang tidak kena tangkap polis. Sebab kami tanya, kamu tahukah apa warga negara? Jadi direct dia cakap, a citizen is those who are not being caught by the police in their age. Masa tu ini saya interview berapa ada 14 years old budak tu. Itu di KK. Lahir dia tercakap lagi lahir di negara sendiri tetapi tidak tahu warga negara apa. So inilah ayat-ayat yang kita tanya, kamu tahukah apa tu warga negara? Paling sedih itulah, saya sudah besar boleh kena tangkap. Jadi itu di mindset dorang. Dorang selalu terfikir ditangkap. Di usia yang muda dipikir dorang pikir untuk ditangkap saja, dorang ready begitu. Tapi kenapa ada penangkapan kepada budak-budak? So ya, ini kami punya findings. All children agreed that it is important to have document with most of them, stating that it is needed to avoid. Ya, ini yang kami jumpa selepas kami buat research beberapa tempat lah. So mostly, ya ini dari si N. Baltazar punya research lah. Next. Kepentingan hak identiti untuk anak-anak migran. So ya, macam kita tahu, kita di surat beranak itu ada dua kan, ada dua warna. Tapi kadang kalau kita tanya golongan-golongan ini, dorang akan cakap warna-warna sahaja. Dorang tidak tahu apa yang status, apa yang tertulis di situ. Okay, next. Okay, so inilah orang-orang anak. Mungkin itu sahaja. Terima kasih.